Manipur Da Thokliba Irangsi Mayai Kaba Nisa gi Potlam Sing Lallon-Itik Toubadagi PHANGLAKPA SHENPHAM ga CHAONA mari LEINEI HAINA Lok Sabha gi MP Asaduddin Owaisi na ngasi CHATHAKHIBA Parliament MEEPHAM da PHONGDOKKHRE ngasi PHANGKHIBA Parliament MEEPHAM aduda Manipur Liba Irang asika mari leinena AIMIM gi chief su oriba Lok Sabha gi MP Asaduddin Owaisi na hai kumja lising ani kunithoi da Afghanistan da opium gi product pumnamak thingzin khraba matung yumthang nariba Myanmar da oina opium gi product puthoknabagi achoba makon oirakhi Haujikti Myanmar asi malemda opium gi pothok khwaidagi yamna puthokpa leibak ama oirei masina maram oiraga Manipur da su chauna chaitheng phangduna opium gi product fabagi chang aduki matik wangkhalakli kumja lising ani kunithoi gi July thadagi kumja lising ani kulumdoi gi July tha faubada Manipur da lupa crore lising amaga chatruki contraband item sing fagatpa ngamkhi amaromda narcotics central bureau gi deputy director General na Mayai Kaba Nisa gi Potlam Lallon-Itik Toubadagi PHANGLAKPA SHENPHAM singna terrorism gi thabak thoram singda thadari haina phongdokpa leikhre Haujik Manipur da popi pambi pak sana tharakpa amadi Mayai Kaba Nisa gi Potlam sungnaba factory kya linkhalakli Manipur da sungba Mayai Kaba Nisa gi Potlam sing ase Myanmar da tharaba matung Myanmar na amuk Manipur da thazilapani Manipur da thokliba irang asiga mari leinana makhal makha kya gi khulai lising aniga chatruk rom fagatpa ngamkhre masida atopa lepak ki pusilakpa afaba makhal gi khulai chatruk rom yauri masina takpadi Mayai Kaba Nisa gi Potlam amadi kusu khulai gi oiba threat na maram oiraga Manipur da thokliba irang asi mai churakpani haina MP Asaduddin Owaisi na house da makatana phongdokhi amaromda MP Asaduddin Owaisi na mahaki oiba wafam sing thamlingai manungda Lok Sabha gi chairman na marak thalakpadagi mahaki wafam adu pung fana loisenba ngamkhidei In between July 22 and July 23, sir, approximate contraband approximately valued at 1,600 crore was seized in Manipur, sir. And the Deputy Director General of Narcotics Central Bureau has stated, I quote him, sir, proceeds of drug trafficking are increasingly being used to fund terrorism and to support armed groups. Now, what is happening, sir, in Manipur, illicit poppy cultivation is happening. Factories have emerged. This is then sent to Myanmar and it comes back to Manipur, sir. Sir, 2,600 weapons were recovered in Manipur. Since the violence, 800 weapons, sir, sophisticated weapons, which were procured from outside the country. So this nexus of illicit drug and weapons trades could have the potential fire in the Manipur violence, sir.